screen share ကျွန်မပြန်သွားဖို့က this one နော် share ဟုတ်ပြီမြင်ရပါလားမြင်ရပါပြီ Okay ကျွန်မအခုလောလောဆယ်မှာတော့ကျွန်မပထမဆုံးလုပ်တဲ့အလုပ် University of Texas ကိုကျွန်မပြန်ရောက်သွားပါပြီအဲ့ဒီမှာခုတော့pediatric infectious disease ကိုတော့မလုပ်တော့ပါဘူးgeneral pediatrics နဲ့နောက်စတင်တာလုပ်ပါတယ်ဆေးကျောင်းသားတွေကိုကျွန်မစတင်ရပါတယ် So everybody good morning ပါမင်္ဂလာပါရှင်ကျွန်မလည်းဒီ presentation ကိုကျွန်မပေးပါတယ်အရင် Sunday ကကျွန်မကိုလုပ်ဖို့ပြောပါတယ်ဆိုတော့အလုပ်တွေလည်းနည်းနည်းများပါတယ်ဒီတစ်ပတ်ကလေ2 ရက်နဲ့တရားပြီးအောင်ပြင်ရတယ်ဆိုတော့မအရင်ရှိနေခွင့်လို့ပါကြိုက်တဲ့အချိန်မှာဝင်ပြီးတော့question မေးလို့ရပါတယ်ဒါ very informal ပါ so မိတ်ဆွေတွေစုပြီးတော့ဒီ knowledge share လုပ်တဲ့သဘောပါကျွန်မတို့လည်းသင်ပေးလို့ရတာရှင်ပြန်သင်ပေးပါဗမာပြည်မှာဖြစ်နေရတယ်ကျွန်မတို့လည်းပြန်ပြောပြပါကျေးဇူးကျွန်မလည်းဒါတွေ welcome ပါကျွန်မလည်းသိချင်ပါတယ် so ကျွန်မဗမာပြည်တော့ပြန်သွားပါတယ်သွားလို့ရှင်လည်းလောအားပေးပါတယ်တစ်နှစ်9 ခါလောက်တော့ရောက်ပါတယ် so last time ကတော့ January ကနေပြီးတော့နှစ်ပတ်ပေါ့ဒီ COVID pandemic ကိုစပြီးမဖြစ်ခင် lockdown မဖြစ်ခင်ဒီ US ကိုပြန်ရောက်ပါတယ် so ခုတော့Luna clinical work နဲ့ teaching ကျွန်မလုပ်နေပါတယ် so ကျွန်မတို့အနေနဲ့က outpatient လုပ်တာများတော့ဒီနေ့ presentation ကဒီ pediatric outpatient နဲ့ COVID-19 ကိုအဓိကကျွန်မထားပြီးပြောပြပါမယ်ဘာလို့ဆို inpatient ကလေးတွေတိတ်နေမကောင်းလို့ရှင်ကျွန်မတို့ဆေးရုံတင်လိုက်ပြီဆိုရင် inpatient သမားဖြစ်သွားရင်hospital doctor တွေပဲကျွန်တော်တို့ပြန်ကလေးတွေအပ်လိုက်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီ presentation မှာ inpatient နဲ့ပတ်သက်ပြီးကျွန်မမပြောတော့ပါဘူးဘာလို့အဲ့မှာလဲအများကြီးပြောင်းလဲနေပါတယ် evolving treatment plans တွေပြောင်းနေပါတယ်now so ကျွန်မအနေနဲ့ကဒီဆက်စချင်းပေါ့ဒီရက်ွက်မှာဒီ community မှာကိုကြည့်နေတဲ့ကလေးတွေ presentation ဘယ်လိုလာလဲဆိုရင်ပြပြီးတော့ဘာတွေကိုသတိထားရမယ်ဘယ်သူတွေကပိုပြီး severe ဖြစ်နိုင်လဲဆိုတာကိုအဲ့ဒါဒီ present လုပ်ချင်ပါတယ် so အခုလောလောဆယ်မှာတော့ what we know so far ဆိုတော့နောက်လဲအခုတော့ March လတဲ့ဆိုင်တော့အခုတော်တော်လေးပိုနားလည်လာပါပြီ COVID-19 ကိုဒါပေမဲ့နောက်ထပ်6လဆိုဒီထက်ကျွန်တော်တို့အများကြီးပို့ပြီးတော့ data effects ရလာမှာပါso ကျွန်မအနေနဲ့ဒီ resources တွေဒီကနေ CDC ရဲ့ American Academy of Pediatrics ရဲ့နောက် WHO ရဲ့အဲ့ဒီ facts တွေကျွန်မကြည့်ပြီးတော့ present လုပ်ပါမယ်ဒီမှာနောက်လိုချင်တဲ့အခါ if you want to go this is a reference site နောက်တစ်ခု reference က end of the slide မှာကျွန်မထပ်ပြပါဦးမယ် so as an introduction ပေါ့လေCOVID-19 အားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပါပဲ2019အဆုံးလောက်မှာ Wuhan province မှာHubei city of Hubei မှာ pneumonia တွေ cluster of pneumonia ပေါ့ဖြစ်ကြတယ်ဖြစ်တဲ့ခါကျတော့အဲ့ pneumonia တွေကကမ္ဘာမှာဒီလိုမျိုး pneumonia တွေ့ပါတယ်ဆိုတော့ February လ2020မှာ WHO ကဒီ virus ကိုနာမည်ပေးပါတယ်coronavirus disease 2019 COVID-19 လို့နာမည်ပေးလိုက်ပါတယ်ပြီးတော့ March လ17 2020မှာတော့ WHO ကဒါ pandemic လို့ announce လုပ်ပါတယ် so ဒီ COVID-19 ကိုနားလည်ဖို့အတွက်က WHO နဲ့ Center of Disease Control CDC က guidelines တွေကသူကတောက်လျှောက် mainly သူတို့ထုတ်ပေးနေပါတယ် so လူကြီးတွေမှာတော့ COVID ကဖြစ်တာတော့ဒါသိကြတယ်နောက်ကလေးတွေမှာဖြစ်နိုင်လားဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့တစ်ချက်ပြောပြချင်တယ်ကျွန်မ present လုပ်တဲ့ဟာတွေကဒီ American Academy of Pediatrics ကguidelines တွေမှာအများကြီးပါပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာရှိတဲ့ကလေးဆရာဝန်တွေက American Academy of Pediatrics ရဲ့ guidelines ကိုကျွန်တော်တို့ follow လုပ်ကြပါတယ် so အဲ့ဒါကိုကျွန်မ share လုပ်ချင်ပါတယ်ရှင် so can children get COVID-19 so yes ကလေးတွေလည်း COVID-19 ရနိုင်ပါတယ်ဘယ်မွေးကစားနေပြီးတော့ newborn to
18-19-year-olds here tomorrow Kale population so any age group in the pediatric population COVID-19 ya nai mare so through chi lai do the groupခွဲလိုက်လို့ရှင်ဒီ12နဲ့14နဲ့အောက်နဲ့12နဲ့14နဲ့အထက်အဲ့လိုခွဲလို့လည်းရပါတယ်ဆိုတော့ဒီကလေးတွေ12 to 14 year အောက်ကလေးတွေကများသောအားဖြင့်တော့လူကြီးတွေလောက် infectious positive မဖြစ်ပါဘူး1 to 8% range ကရများ1 to 8% လောက်တော့ positive ဖြစ်တယ် positive cases မှာ1 to 8% ရှိပါတယ်ကျန်တာကတော့လူကြီးတွေပါSo US မှာကြည့်လို့ရှိရင် one study ကတော့ CDC ပြောတာကတော့ session အောက်ကလေးတွေမှာကြတော့ 9 to 11% positivity rate ရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီ March ကနေစပြီးအခုတည်းအထိသူတို့ weekly ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ပတ်စဉ်တိုင်းမှာပဲဟိုကလေးတွေရဲ့ positivity rate ကများလာပါတယ် Europe မှာage distribution ကြည့်ရင် Europe နဲ့ US ကကျွန်မ two group သူတို့ပေးထားတဲ့ age distribution ကိုကျွန်မ share လုပ်ချင်ပါတယ် so Europe မှာ multi center study တခုလုပ်တော့ကလေး982ယောက်ပေါ့လေအားလုံး session နဲ့အောက်အကုန်လုံး laboratory confirmed positive serology positive either that or positive nasopharyngeal PCR ပေါ့လေApril မှာသူတို့ကြည့်လိုက်တဲ့ခါကျတော့အများဆုံး group ကဒီ10နှစ်အကျော်ဒီကျောင်းသွားတဲ့ကလေးရွယ်ပေါ့လေအဲ့ဒါအများဆုံး group ပါပဲ34% က positive ဖြစ်ပါတယ်နောက် second highest ကကြတော့ဒီတစ်နှစ်အောက်ကလေးတွေ 22% positive ဖြစ်တယ် so ဒါကလေး population မှာပြန်ကြည့်တာလူကြီးတွေနဲ့ရှင်းတာမဟုတ်ပါဘူးဆိုတော့ဒီကျောင်းသွားတဲ့ကလေးတွေကကြတော့ဒါ obvious ပါဟို contact ကများတော့သူတို့ positive rate ကများပါတယ်ဒါဒီတစ်နှစ်အောက်ကလေးကလည်းအိမ်မှာနေရတဲ့ကလေးတွေဆိုတော့လူကြီးတွေစီပြန်ကူးတဲ့အတွက်သူတို့ကလည်း high ဖြစ်ပါတယ် so very similar ပဲ US မှာလည်းဒီပုံစံအတိုင်းပါပဲရှင်so ကျောင်းသွားတဲ့ကလေးမှာ63% is between 12 to 17 years so older children have a higher positive rate than younger children so US နဲ့ Europe မှာကြတော့ဒီ race နဲ့ ethnicity ကိုသူတို့ခွဲပြီးပြပါတယ်ဗမာပြည်မှာတော့ဒါကတော့study လုပ်သလားကျွန်မမသိပါဘူးဒါပေမဲ့ဒီမှာတော့ race နဲ့ ethnicity ကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျဆေးရုံတင်တဲ့rate ကအများဆုံးကကြတော့ဒီအဖြူ non Caucasian ပေါ့လေအဲ့ကလေးတွေကပုံများ non Caucasian နဲ့မှဒီ Hispanic Latino children နဲ့Now black children တွေကအများဆုံးပါပဲ so July data ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်Hispanic children almost 17 per 100,000ရှိတယ်နောက်ပြီးတော့ black children ကကြတော့11 per 100,000ရှိပါတယ်အဖြူတွေကြည့်လို့ရှိရင်ကလေးCaucasian တွေကြည့်ရင်2% per 100,000ပဲရှိပါတယ်ဒါသူတို့ရဲ့ဒီ latest က July ကထွက်လာတဲ့ဟာပါအသေးပြောက်များတာလဲ sorry go back up there so death rate ကလည်းကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ဒီအဖြူကလေးတဲ့ဒီပို့ပြီးတော့non Caucasian ကပို့ပြီး death rate ကပိုများပါတယ် so ကလေးတွေမှာ80% of the death rate occurs in Hispanic black and American Indian Alaska Native ကအများဆုံးပါပဲ so now so ဆေးရုံတင်တာလည်းဒီ non Caucasian ကပိုများတယ်သေတာလည်း non Caucasian ကပိုများပါတယ် so ကလေးတွေအများသောအဖြစ်ဘယ်လိုCOVID-19 ကိုရတယ်လဲဆိုတာကိုသူတို့ဒီ American Academy of Pediatrics ကိုပြန်ကြည့်တဲ့အခါကျတော့ majority အများစုကတော့အိမ်မှာရှိတဲ့လူကြီးတယောက်စီပြန်ပြီးတော့သူတို့ကူးတာပါနောက်တစ်ခုကကျတော့ healthcare associated outbreak ဆိုတာဟိုဆေးခန်းသွားတယ်ဆေးရုံသွားတယ်တခုဆေးရုံတက်ပြီးလို့ရှိရင်ဆေးရုံကနေမိလာတယ်အဲ့ဟာတခုရှိပါတယ်နောက်ပြီးတော့ကျောင်းမှာဆရာမတွေကနေနောက်တခြားကျောင်းသားတွေကနေပြန်ကူတာရှိတယ်တရုတ်ပြည်မှာပြန်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျလို့ရှိရင် household attack rate က4 to 7% ရှိပါတယ် so လူကြီးကနေခလေးကိုပြန်ပေးတဲ့ positive rate က4 to 7% ရှိတယ် in the same household New York မှာပြန်ကြည့်တဲ့အခါကျတော့ US မှာကြာနေနေပိုများပါတယ်
So secondary attack rate in children from the household at 27% ရှိပါတယ်ဆိုတော့ဟို percentage ကကွာပါတယ်တချို့နေရာမှာပိုများတချို့နေရာမှာပိုနည်းပါတယ်ဆို New York လိုနေရာမျိုးမှာကျတော့ပိုများပါတယ် so ဘယ်ချိန်မှာဟိုကူးစက်တာအများဆုံးလဲဆိုတာပြန်ကြည့်တဲ့အခါကျတော့တကယ်တိုင်းပြန်ကြည့်ရင်သိအသေးကြကြီးတော့မဟုတ်ပါဘူးအခုလောလောဆယ် hypothesis လုပ်ထားတာကတော့ဒီ symptom မစခင်ဒီဟို symptom မရှိခင်အချိန်မှာအများဆုံးဟို potential transmission ကအများဆုံးရှိပါတယ် so earlier onset of the illness မှာအများဆုံး transmit လုပ်ပါတယ် and then နောက်ပြီးတော့ transmission after 7 to 10 days of illness နေမကောင်းဖြစ်ပြီးခုတပတ်ကနေ10ရက်ကြာလို့ရှိရင် transmission ကတော်တော်နည်းသွားပါပြီ so symptom မစခင်မှာအများဆုံးဖြစ်တယ် now symptom စပြီး9ရက်ကနေ10ရက်ကြာသွားလို့ရှိရင် infection transmission rate ကပြန်ကျသွားပါတယ် so ဘယ်ချိန်မှာအများဆုံးဟို infective ဖြစ်လဲဆိုရင်ဘာဖြစ်လို့အများဆုံးဒီ symptom မစခင်မှာmost infectious ဖြစ်လဲဆိုရင်သူတို့ကြည့်လိုက်တော့ဒီ respiratory tract မှာ upper respiratory tract မှာ viral RNA level အများဆုံးပါပဲအဲ before you start the symptom တရုတ်ပြည်မှာပြန်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျတော့သူတို့ဟို index case နဲ့ကူးတဲ့ကလေးတွေကိုပြန်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျတော့from the time the child was exposed to the time the child got this sick was 5.8 days so ကြာပါတယ် so infectiousness starts 2.3 days before the symptoms and then it peaks 0.7 days before the symptom and declines within 7 days so symptom စကနေ့ရက်ကြော်လောက်မှအများဆုံးပါပဲဆိုးဆုံးကကြတော့မတိုင်မီတနေ့နေမကောင်းမဖြစ်မတိုင်မီတနေ့မှာအဲ့လူကြီးက most infectious ပါအဲ့ကြားထဲမှာကလေးနဲ့ contact ရှိလို့ရှိရင်ကလေးကရဖို့အများဆုံးရဖို့ရှိပါတယ် and then 9ရက်ကြာလို့ရှိရင်ဆိုပြန်ကြပါပဲဒါတရုတ်ပြည်က study ပါ now study တခုကကြတော့သူတို့close contact တွေသူတို့ကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျတော့2500 close contacts of 100 patients Taiwan မှာသူတို့ပြန်ကြည့်ပါတယ်အဲ့ဒီ very similar ပါပဲဒီ no infections were documented after 6 days of exposure so 6ရက်ကြာတဲ့အခါကျတော့ infection ကသိမရှိတော့ပါဘူးဟိုကူးစက်တာသိနေသွားပါပြီ so အများဆုံးကဟို symptom မစခင်နဲ့and then အနည်းဆုံးကကြာတော့ဟို symptom စပြီးတပတ်လောက်ကြာရင်နည်းသွားပါပြီအခုထိဟို question ရှိပါလားရှင်မေးခွန်းရှိပါလား so far okay so ကျွန်မဆက်ပြောပါမယ်နော် now ကလေးချင်းချင်းအောင်ပြန်ကူးတာရှိပါလားဆိုတော့လူကြီးကနေကလေးကူးတာတော့ that's amazing ကလေးချင်းချင်းပြန်ရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့ဟိုကလေးတွေ nasopharynx မှာပြန်ကြည့်လို့ရှိရင်လူကြီးတွေလောက်သူတို့ viral load ရှိပါတယ်တချို့ကလေးတွေဆိုရင်ပိုတော့မှများပါတယ် viral load က in their nose and throat so ဘယ်သူကပိုပြီးကူးစက်ဖြတ်နိုင်လဲဆိုရင်နည်းနည်းပိုကြီးတဲ့ကလေးတွေ older children so 9 to 10 now adolescents teenager ရပို့ပြီးတော့ effectively သူက transmit လုပ်နိုင်ပါတယ် now ကလေးပြေမှာသူ one study လုပ်ကြည့်တဲ့အခါကျတော့ကလေး14နှစ်အောက်ကလေးတွေကလည်းတခြား14နှစ်အောက်ကလေးတွေကိုလည်းသူတို့transmit လုပ်နိုင်ပါတယ်ဆိုတော့အကြီးရောငယ်ရော transmit လုပ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့အများဆုံးကတော့ဒီနည်းနည်းပိုအသက်ကြီးတဲ့ကလေးတွေကnow teenager ရအများဆုံး transmit လုပ်ပါတယ်clinical presentation အနေနဲ့ဆိုရင်ဒီ covid ကလူကြီးတွေမှာပို့ပြီးတော့ယောဂပြင်းပါတယ်ကလေးတွေမှာinfection ရပေမဲ့လူကြီးတွေလောက်ယောဂမပြင်းပါဘူး it's very milder than adults တချို့ဆိုရင် symptom တော့မရှိပါဘူးကျွန်တော်တို့ဆေးကမှာဆိုရင်အဖျားမရှိဘူးကလေးကနှာစေးချောင်းဆိုးနဲ့လာပါတယ်day care ကသူတို့နေကလေးတိုင်းကသူတို့ချောင်းဆိုးလို့ဆေးကောင်တော့ပြခိုင်းရင်အဖျားလည်းမရှိဘူးရှောက်ပြေးနေပါတယ်သူတို့ test လုပ်ကြည့်လို့ရှိရင် positive so အဲ့တော့ asymptomatic spread ကအများကြီးပါကလေးတွေရှိမှာ now ပြန်ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ယောက်ျား boys and girls ယောက်ျားလေးရော main ကလေးရော same number are equally affected နောက်ပြီးတော့
mean age ကိုပြန်ကြည့်လို့ရှိရင် 7.6 years old က as mean age for 7.6 years for COVID infection in children. So symptom က mild ဖြစ်ပေမဲ့ဖြစ်ပါတယ်တချို့ကလေးတွေကတော့ဆေးရုံတင်ရပါတယ် so how often are these children requiring hospitalization? So အခုလောလောဆယ်မှာကြည့်ရလို့ရှိရင်ပိုပြီးများလာပါတယ် hospital rate က so one study ပေါ့လေဒီ CDC ကထုတ်တာ May 30th နောက်ဆုံးပါပဲအဲ့ဒီကထုတ်တာ 9,000 ကလေး 9,000 with positive COVID laboratory finding and hospital rate က anywhere from 2.5 to 4.1% ရှိပါတယ် so ဒါအများကြီးတော့မဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့ရှိပါတယ် under 5% ပေါ့လေအဲ့ဒီကလေး hospitalized လုပ်ထားတဲ့ကလေးတွေဆေးရုံတက်တဲ့ကလေးတွေမှာဒီ July မှာ United States မှာပဲပြန်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ 33% က intensive care ကိုသွားရပါတယ် now ဒီ 6% ကmechanical ventilation they were requiring mechanical ventilation so 1/3 ကတော့နေမကောင်းဖြစ်ပါတယ်တော်တော်လေးနေမကောင်းဖြစ်တယ် seriously sick so ဒီ 33% and 6% ကများသောအားဖြင့် they usually have the more severe cases usually have underlying conditions ကျွန်မနောက်ဒီ future slides မှာကျွန်မ underlying conditions ကျွန်မပြောပြပါမယ် so the underlying condition ရှိတဲ့ကလေးတွေပို့ပြီးတော့ sick ဖြစ်ပါတယ်နောက်သူတို့ပြန်ကြည့်တော့တစ်နှစ်အောက်ကလေး COVID ဖြစ်လို့ရှိရင်လေဒီကလေးတွေကဆေးရုံတင်ရဖို့ပိုများပါတယ် so mostly they need IV fluids for dehydration they need oxygen for respiratory illness so May 30th မှာဒီ surveillance ပြန်လုပ်တဲ့ခါကျတော့ကလေးတွေ two group ကျမတို့အဲ့မှာခွဲလိုက်ပါတယ် data US က surveillance study တခုပေါ့0 to 9 years နဲ့9 to 19 years နှစ်ခုခွဲလိုက်ပါတယ် so symptom တွေကလူကြီးနဲ့ကလေး symptom တွေတော်တော်လေးတူပါတယ်ဒါပေမဲ့ဘယ်ဟာတွေကပိုပြီးများလဲဆို frequency of symptom ကတော့မတူပါဘူး so ဒီကိုနှစ်အောက်ကလေးတွေကိုပြန်ကြည့်လိုက်လို့ရှင်လူကြီးလိုပါပဲဒီ combination of fever cough and shortness of breath ကအများဆုံးပဲ63% ရှိပါတယ် and then the fever အလုံးပြန်ကြည့်ရ cough အလုံးပြန်ကြည့်တယ်ဒါတွေကလည်းfever is almost တဝက်လောက်ကဖျားကိုရှိပါတယ် and then almost တဝက်ကချောင်းဆိုးပါတယ်ကလေးတွေစီမှာအငယ်ကလေးတွေမှာဒီ diarrhea GI symptom ကပိုများတတ်ပါတယ်လူကြီးထက် so diarrhea 14% nausea vomiting at 10% the loss of smell or taste က 1% ပဲပြထားတယ်ဆိုတော့တချို့ကလေးတော်များများ they don't recognize that ပါမပြောတတ်တော့ဒီ symptom ကနည်းသွားတယ်မရှိချင်လည်းရှိမှာပါဒီထက်ပိုများရင်လည်းများမှာပါ now sore throat is also a very prominent symptom ကျမတို့စီလာလို့ရှင် sore throat နဲ့လာတဲ့ကလေးတော်များများ COVID ရှိကြပါတယ် so ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်တော့တုပ်ကွေးလို့ flu လို့တော်တော်လေးတူပါတယ်ဒါပေမဲ့ main difference ကတော့ဒီ sense of smell sense of tasteပျောက်သွားတာ that's the main difference ပါပဲဒါကိုနှစ်အောက်ကလေးတွေပေါ့လေဒီကိုနှစ်အထက်ကလေး10နှစ်ကနေ19နှစ်ကလည်း same very similar symptoms ဒီမှာသူတို့ကြတော့ပိုပြောတတ်တယ်နားမရတော့taste မရတော့သူတို့ပြောတတ်ပါတယ်သူတို့လည်း GI symptom ရှိပါတယ် 14% ရှိတယ်now ဒီကြီးကလေးတွေတော့ဘာပိုပြောတတ်လဲဆိုတော့chills and body ache myalgia and chills ဆိုတာပိုပြီးပြောတတ်ပါတယ်အငယ်ကလေးငယ်တွေကတော့သိမပြောဘူး so chills and body aches and pains ကအကြီးတွေကပိုပြီးပြောပါတယ် the other less common findings ကပါလဲဆိုတော့ fatigue လာတဲ့ကလေးတွေမေးကြည့်ရင်သူတို့နေမကောင်းပြောပါတယ်နေလို့မကောင်း and ဘာမှမလုပ်ချင်ဘူးအိပ်ပဲအိပ်ချင်တယ် and then one other thing ဒီ conjunctival discharge eye discharge ရပါတယ်သူတို့ဒီဖြူအောင်ဖြစ်မျက်ဝက်ထွက်တယ်ဖြူအောင်ဖြစ်ဝါရောင်ဖြစ်ဆိုလို့ထွက်တယ် chills or shaking chills ဒါကကလေးကြီးတွေမှာပိုပြီး
ဖြစ်ပါတယ် now just gastrointestinal symptoms ပေါ့လေ diarrhea vomiting abdominal pain can happen without respiratory symptoms so ဘာမှဒီဟို respiratory symptom မရှိဘဲနဲ့ GI နဲ့လာတဲ့ကလေးတွေလည်းရှိပါတယ်ဒီပြီးခဲ့တဲ့ပတ်မှာကျွန်တော်တို့အဲ GI နဲ့လာတဲ့ကလေးတွေတော်တော်များများတွေ့ပါတယ်လူကြီးတွေမှာတော့ GI bleeding ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ကလေးတွေမှာတော့အခုတည်းကမတွေ့သေးပါဘူး now ကလေးတွေမှာနောက်တစ်ခုရှိတာ cutaneous findings ပေါ့လေဆိုတော့ကလေးတွေမှာ rash ရတယ် rash ကအမျိုးမျိုးပဲpapular urticaria now vesicular အရေးကြီးပူတွေပေါက်တယ်livido reticularis ရှိတယ်နောက်ပြီးတော့ဒီခြေချောင်းတွေမှာCOVID dose လို့ခေါ်ပါတယ် reddish purple nodules in COVID dose အဲ့ဒါဟိုဘာကြောင့်ဖြစ်မှန်းလဲကျွန်တော်တို့မသိဘူးဒါပေမဲ့အခုနောက်ပိုင်းသူတို့ they notice that so this is a picture of COVID dose ဒီကလေးတွေကဒီခါကျရင်နေကောင်းနေပေမဲ့လည်းဒီ COVID dose that may be the first symptom that they see so ပြောလို့ရှိရင် chilblain လို့လည်းသူတို့ခေါ်ပါတယ်ဒီလို symptom ဒီမှာသူကဟိုတော်လေးအရောင်ကတော်လေးရင့်ပါတယ်အနီရောင်နောက်တစ်ခါထွက်တာ purplish color ရှိပါတယ် now တချို့ကလေးတွေကျ hives အပိတ်နေထွက်ပါတယ် so this is just some of the presentation ပေါ့လေဒီတဲ့ဟိုတခြားဟို hives တွေလည်းရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့လူကြီးတွေမှာပုံများတယ်အဲဒီ hives တွေကတော့ so far any questions ပြောပါဟိုမေးခွန်းရှိရင်ပြောပါဟုတ်ကဲ့အမဟုတ်ကဲ့ဒီဟုတ်ကျွန်တော်မေးလို့ရလားမသိဘူးခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့ရှင်းပြောပါ conjunctive discharge တွေရာလေးအမဒီ part of the systemic inflammation leukocytes တွေအကြောင်းဖြစ်တာလားဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီ organ conjunctive မှာပဲအဲ့ဒီအကောင်တွေ organism တွေ manifestation အကြောင်းဖြစ်တာလားမသိဘူး I think it's part of the mucositis လေ mucositis or conjunctival inflammation mucosal inflammation that's all the skin or mucosa or internal organs got a inflammatory response ရတယ်လေကြတော့သူတို့အဲ့ဒါတော့သူတို့မပြောသေးပါဘူးသူတို့ culture လုပ်လို့ရလား they detect လုပ်လို့ရလားမပြောပါဘူးဒီဟိုမှာ I think it's more of a immune response ပါဒီ inflammatory response ပါပဲ now ပြောပါမယ် immune response okay immune response ကြောင့်မဲဆိုရင်တော့အဲ့ကနေပြန်ကူဖို့ chance တော့နည်းသွားတာပါဟုတ်ကဲ့နည်းပါတယ်ကျွန်မပြောပြမယ်နော်ဟိုစားဒီဟို pregnant နဲ့ newborn တွေမှာကျွန်မပြောပြပါဘာကြောင့်လဲဆိုတော့သူတို့ they have a hypothesis for that so ကျေးဇူးပါမှာဟုတ်ကဲ့ yeah thank you ဟုတ်ကဲ့so ကျွန်မဆက်ပြီးပြောမှာ lab findings ပေါ့လေရိုး covid case တွေမှာဟို laboratory finding တွေကဘာတွေရှိကြလဲဆိုတော့ so a complete blood cell count ကိုကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်တော့ pretty much normal clay is not a very impressive complete blood cell count ဒါပေမဲ့ဘာပြုတ်ကြလဲဆိုတော့ white blood cell တခါကျရင် 17% not all of them ဒါပေမဲ့တချို့တွေက white blood cell count နည်းတတ်တယ်တချို့တွေ neutropenia ရှိတယ် or lymphocytopenia ရှိတယ်တချို့ sometimes they have reported severe neutropenia white blood cell count ပြုတ်ကြရမ်းပြုတ်ကြသွားရှိတယ်ဒါပေမဲ့ majority ကတော့ WBC count complete blood cell count က normal ပါပဲSo about 1/3 got C-reactive protein elevated ဖြစ်တယ် more than 5 ပေါ့လေ or procalcitonin ကနည်းနည်း elevated ဖြစ်ပါတယ် so အကုန်လုံးလည်းမဟုတ်ဘူးတချို့တွေ normal inflammatory markers တွေရှိတယ်ဒါပေမဲ့ 1/3 got elevated ဖြစ်တာပါတယ် so အများသိပြီးဟို if the indicator for more severe disease ကဒီ inflammatory markers ပါပဲ so now ထပ်ပြောမယ့် slide မှာဒါကျွန်တော်ထပ်ပြီး detail ပြောပြပါမယ်Other findings ကကြတော့ creatinine kinase က again 15% လောက်မှာ elevated ဖြစ်တယ်။နောက်ပြီးတော့ liver enzymes တွေပေါ့အဲ့ဒါလည်း 12% လောက် elevated ဖြစ်တယ် LDH elevated ဖြစ်တယ်။ Not everybody has all these abnormal labs. The kidney problem ပေါ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင် if there ဟိုဒီ creatinine urea တက်လာပြီဆိုလို့ရှိရင် that's not a good sign. ဒီကလေးသိနေမကောင်းဖြစ်မဲ့ severely ill ဖြစ်မဲ့ကလေးရ kidney function စပြီးထိလာပါတယ်
so through say my jila de kajaro I think this is in UK ma so 52 ယောက်ကိုသူတို့ကြည့်တယ် that got admitted to the tertiary care hospital Aima almost half probably throughout serum creatinine is greater than the upper level of reference interval so throughout the kidney injury level throughout so taweka kidney injury shi that these are the kids that were severely ill so kidney tilaloshin that's not a good sign and most of the kids that are admitted to the ICU end up having abnormal kidney function imaging so x-ray finding about this or kale ma ja lu ji ro ba be ho pneumonia shi de x-ray finding ni shi de CT finding ni ya le ho she very similar da be met the only thing is kale ma they can be present before the symptoms start so symptom ni ma sa ken x-ray finding through sa twi ba de so through pyan ji lai de kha ja ro di 50% had abnormal x-rays and CT scans. The CT scan looked at clear 33%. Still, there were some that had normal findings, but another, like 1/3 had normal finding, 1/3 had ground glass appearance, and then another 1/3 have only one side, and then maybe like a quarter had both lung findings. So X-ray normal nele COVID shi nai pare. So damage abnormal phit de kale ya ja ro ground glass appearance ka amya song ma be. So now Italy ma key study ma subpleural consolidation, pleural effusion. So chuma di auma x-ray find x-ray pon ni chuma ho end of the slide ma chuma tian lai pare now chuma pian twa ba me clear ma how frequent is the disease in children so especially the severe disease clear so most of them are asymptomatic ara na le ba so asymptomatic phit pe me the virus go carry load they can still transmit and most of them are mild or moderate disease and they all recover within 1 or 2 weeks, 1 or 2 weeks of disease onset. So severe disease ma blau frequent phit le so pyan chi de kha ja ro session yaw kale de ko pyan chi ro 15% got asymptomatic 42% got mild 39% got moderate so out of that only 2% got a severe phit pare so severe is ba le so dyspnea phit me central cyanosis shi me low oxygen saturation shi me only 2% the rest got they aim ma be ni lo ya ba sei yong tin sia ma lo show ya ne pneumonia lo shi me without needing oxygen the 2% may need will need a hospitalization I tell ma 2% ma 0.7 sorry the 0.7% they are critical these end up in the intensive care unit and then about 0.08 to 0.1% body ara the study ye ho ma 0.1% they pyaw shi pare so lu ji nya shin lai no severity ya ne pare so as of July 31st 2020 the US ma pyan chi lai de kha ja they looked at 400,000 cases niba boli pyan chi lai de kha ja there were 121 associated deaths reported by CDC and then item ma young adult nya do apyan young adult de ba session ne ka ne bi ro 20 thi po so these are Kalay population ma shi de de jama jama US ma 21 thi pediatrics lo call pare so they still have the 121 death time the young adults a mya song me predominantly males yaw ja li de pu mya de 63% and then through pyan chi lai de kha ja mya do they're either Hispanic or black minorities a mya de so that is what they found as of July 31st so now pyaw la ma ba
so ဘာဖြစ်လို့ COVID ကကလေးတွေမှာဒီလောက်ပြင်းထန်မဖြစ်လဲလူကြီးမှာပိုပြီးပြင်းထန်တယ်ဆိုတော့ still အသေးချာမသိသေးပါဘူးဒါပေမဲ့ hypothesis ကရှိပါတယ် so ကလေးတွေရဲ့ response immune response ကဒီလူကြီးရဲ့ immune response လောက်မများဘူးလို့သူတို့ထင်ပါတယ် so the cytokine release syndrome is also thought to be less severe in children one reason ကကြတော့ ကလေးတွေက virus infection ရတာပိုများတယ် upper respiratory tract virus infection ရတာပိုများတယ် so တခြား virus တွေနဲ့ဒီ COVID ကcompete လုပ်ရပါတယ် so တခြား virus ကဒီ COVID-19 infection ကိုသူက interfere လုပ်ချင်လို့မယ်ဆိုတော့ they may have a lower virus load than adults နောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီ COVID infection က it depends on the receptor for COVID is based on this angiotensin converting enzyme 2 receptor in the respiratory tract. So, kaleidemadi receptor got negeneme, or maybe other viruses are already occupying this receptor. So, COVID that has less receptors to infect. Now, kaleidea blood vessels got much more healthier than adults. So, lugimara atherosclerosis, coronary artery disease, so they're less healthier. Kaleidea blood vessels are much more healthier. So these are the lolozera dihario hypothesized so but and most of them the ones that got severe disease they're medically complex children 2 or 3 underlying conditions and I'll elaborate more with that later on the presentation now congenital heart disease kaledia severe seizure neurological disease genetic syndrome metabolic conditions diabetes the congenital metabolic syndrome kaledia severe disease if they are under 1 they have increased risk for severe disease so that this is what's been found so far and specific conditions for all ages body cerebrovascular disease chronic pulmonary disease cystic fibrosis moderate to mild severe asthma pulmonary fibrosis hypertension immune compromised liver pregnancy smoking or e-cigarette use thalassemia type 1 type 2 diabetes that all age groups that predisposes them to more severe disease cancer, chronic kidney disease, chronic obstructive lung disease, serious heart conditions, heart failure, coronary artery disease, cardiomyopathy. Now, one main thing, solid organ transplant looked at Kaledi, especially in Kaledi. They're immunocompromised because there are immune suppressant ethnia. Decaladia, they get more severe disease. And then obesity. Is one main factor, and then again sickle cell disease, hematologic factor disease severe disease so in the children in the hospital they looked at in United States in 14 states by July 2020 42% had more than one underlying condition and so underlying condition or 1 or more severe disease and obesity, chronic lung disease, and if the baby is born premature, so this is under age 2 years of body, they have more severe because premature baby, they tend to have the more premature they tend to have more immature lungs or pulmonary insult, pulmonary injury, so the rabobi nimagauchitabai. Now group systemic review in the hospitalized patients and outpatient so again 22% underlying conditions again asthma was very common to cause severe disease congenital heart disease immunosuppression and hematologic oncologic conditions so mainly lung issue heart issue
Now, chronic pulmonary disease got both US MAO, Europe MAO, was found to be one of the most commonly reported underlying conditions. So, I'm going to change gears. DT also question so far. Any questions? Oh, Mama, body, Kali Macharo, asthma, Nene Miaro, Tribura. I Kali asthma, steroid inhaler, Pokman Shunia, Kali asthma, saying COVID-19, prognosis got Pokawan 99, now to do well, Poso. So, I don't think there's a real look into that. Report so steroid inhaler solution, you have better control of your asthma. So theoretically, they should have a better outcome. So if they have better control, less lung injury, so healthier lung than the kids that are not well controlled. So I'm thinking that they would do better if they get COVID. So okay, do you want to see Mania Friday now? Mania Lara clear with Dioga asthma tani. She's already typed it, who is loading it. So but do le fever less she do COVID test the COVID testing in Minnesota tomorrow see my 24-hour testing body. Dini test in molecular testing PCR. So 24-hour doing the university I looked at lab looked at so I'll find out. I mean, get asthma treat load at time oral steroid in it, inhale steroid in it, bronchodilator shukaine every 4 hours. So the time two are so the pobi monitor mirror pulse oximeter so 93% and below oxygen saturation she if the oxygen saturation goes down so Jama Sabi can I continue? Okay, okay, sure. So so I'm going to change gear. Pediatrics or pregnancy, fetus we always get the connection from pregnancy and birth to tomorrow lunaria died. So pregnancy and COVID-19 so US looked at study to Kushba priority study local pregnancy COVID outcome registries with positive for COVID they have that registry. So so the pregnant women they were also positive for COVID. I tell 20% are cough. 16% sore throat, body aches at 12%, fever is 12%. So not everybody is sick. Not all the pregnant women with COVID-19 is sick, but the symptom the less than 25%, 75% can be asymptomatic. So medium time to symptom resolution so so the tutorial 8 weeks down and 25% they can be sick up to 8 weeks. So it can be a prolonged illness in pregnant women as well. Another study, systemic review body does that 11,000 pregnant and recently pregnant women from Webi Gazane, pregnant pito, Mima 11,000 through Pianchi. I tell mama through report yara to well like pneumonia she. And then 30% oxygen lower. So mainly a respiratory symptom. I tell mama about 4% intensive care unit 3% are ventilator lower. Now again, 0.6% died. So 8%. So death rate got still less than 1%. Should be a prolonged illness. That is also a bad thing. Prolonged illness up to 8 weeks. So
So non-pregnant women and pregnant women, pregnant women were more likely to need ICU admission, intensive care unit admission loaded there. And so, Daro or Shimar, the stressor, the Nagoria body stress low, pregnancy just stress, this is another, COVID-19 is another big stressor. So mainly from respiratory symptoms, ICU. So risk factors associated got the pregnant women that will be risky to go into the intensive care unit. That those are so more elderly pregnant women, obesity, hypertension and diabetes, pre-existing diabetes. So the gestational diabetes, pre-existing. So these are the high risk factors associated with severe disease in pregnant women. Now, there's a threefold increase in preterm delivery. Now, so the March to August with the United States, so those are as opposed to the ones that have no COVID. So, and then overall cesarean rate got 33%. So symptomatic pregnant women have more complications than asymptomatic. So threefold increase in preterm delivery compared with symptomatic patients. So symptomatic at 23%, asymptomatic at 8%. So disease got more severe obstetric complication. This is expected. So mother to baby transmission, it is possible, uncommon. So vertical transmission, they checked for nasopharyngeal swabs. They checked the amniotic fluid, the chlamydia, nasopharynx plus their cord blood. So there's only about 3 to 4% of the maternal infections, chlamydia positive. So positive chlamydia 3 to 4% transmission, way 3 to 4% of the. So most neonatal infections so from the droplets from the mother or the caregivers, exposed to that. So the vertical transmission, this is still a hypothesis. They did check for, So respiratory tract US stillbirth rate at 3% from mothers with COVID. The pregnant women with COVID infection, over 95% of the newborns are in good condition. Main complication are preterm delivery, the AMEA, if she has severe like respiratory disease, like pneumonia, ECMO or uterus compromised pitis or area jump infect or stillbirth the AMEA environment, uterus environment, the fetus is affected, not because of the fetus being sick. So this is sorry that Nanelli are busy that you might be the clear male Gaza clear blue test. So they do the nasopharyngeal swab, the RNA testing low part, mama the Kale Goyana those at Chaya Poli. Only 2.9% are positive in the nasopharynx. And this is taken immediately at birth or within 48 hours. So Cleo nasopharyngeal swab 2.9%, 3% positive rate body. And then cord blood samples, only one's positive. And then placenta sample, only 2 is positive out of the 26. So now immunoglobulin IgM will be. So
American test load nasopharynx, vaginal amniotic fluid specimen. Most of the women are negative in this study body. So the 2.9% is the highest positivity rate, and that is from the nasopharynx, the placenta, cord blood sample, now immediate vaginal tract, amniotic fluid tract. So why is that, Polly? So they think that viremia rate in is very low in pregnant women. So and also the placenta seed lopa, it's a very low transmission through the placenta. That goes back to the angiotensin converting 2 enzyme receptor. Placenta ma receptor yanere. COVID ka amerisima wa infected pipimela placenta ni be phapua receptor ne ro kalerisio placenta ni twa yanere ba fetus mi yaw fu body. And there's another protease, serine protease receptor so di naku long placenta ma ne ba di naku shi ma le COVID ka wen lo ya ba. So they think that is the reason that there's a low vertical transmission. So that this deep pregnancy fetus and newborn. The next one, I'm going to change gear to the spectrum. COVID it's not uniform. There is a spectrum. So dimajilushin table shibare. The kuajaro the outpatient the maribo. No, the inpatient and severe cases. So most children are mild symptoms. And then the mild the severe septic, but they still stay out of majority stay out of the hospital. But small minority may end up in the hospital because of respiratory failure, ARDS. They do have encephalitis. Now they also have myocarditis, so they can go into shock. And severe infection, cytokine storm. So again, not as common as adults. So there's another part of COVID presentation, which is this is the acute symptoms. This is now the symptom group. Prolonged fever, and they have this something called febrile inflammatory states. The Kawasaki-like illness. The severe multi-inflammatory syndrome. So this is later presentation. So acute presentation, majority are mild, minority can be severe, and they can end up in the hospital during the acute phase or within a week. This is after 2 to 3 weeks. So case definition, what is the case definition of multisystem inflammatory syndrome in children? So that CDC May 14th, that told like the case symptom. So case definition. So age range got less than 21 years, and fever shime, laboratory evidence of inflammations throughout the ESR creatinine C-reactive protein elevated pigment. Now, severe illness, clinically severe illness, yes, are needing oxygen, needing pressors because they're in shock, kidney failure, shime, severely ill. And then they also have to have 2 or more organ involvement. So cardiac, renal, respiratory, hematologic, GI, dermatology, neurological, and Darikong Shibi plus. There's no other reason for all of this. And positive for current or recent COVID-19 infection by PCR, serology, or antigen testing. Now, or they've had negative COVID exposure in the last 4 weeks prior to the onset of symptoms. So Tajilushin is not an acute presentation. This is a later presentation. So Tuhan, the definition now so that the definition of CDC so it usually happens so older children and adolescents.
Khalid they're previously very healthy children. Previously healthy children. Again, Black and Hispanic children and much less than Caucasian and Asian children. So Kawasaki syndrome solution, the Asian, South Asians like Kala, India, Bangladesh, area Kawasaki syndrome and then very rarely in Black and Hispanic children. But they are a flip opposite. MIS-C Black and Hispanic children. So Pamapima wrote the report MIS will report out Okay. You like no? Okay. All right. So now we are severe MIS kati or pita miara older children, adolescent. I mean, the neo claim post severe pita. So not common, but if that happens, then the neo claim will be severe pita. And then if they have underlying health problems, so you know up your who underlying health problem will be a severe pita. Comorbidity or obesity and asthma. The Nakushin, Lujima Klima, the Nakulonga will be severe disease. Median age 8 to 11. So clinging a lima, school age children body, and Lujima MIS pitate. That is much more rarer than children. So so what are the common signs and symptoms? Persistent fever. Persistent fevers are laboratory results here, they have inflammation. If they have organ dysfunctions or kidney failure, respiratory failure, heart failure, or shock, these are the signs and symptoms of multiple MIS. Now, the chocolate Kawasaki disease-like features. So Kawasaki syndrome, the pediatrics who practice it's like an immune response, dysregulation, Kawasaki disease. Kawasaki disease already MIS here present looked at. Not all the symptoms of Kawasaki disease is there, but some of the symptoms are there, like conjunctivitis, swollen hands and feet, rash, cracked lips, swollen lymph glands. The chocolate is doing coronary artery disease, coronary artery enlargement. The shortage of aneurysm now. So these are very similar to Kawasaki disease that we see, but this is caused by COVID. Only difference is that particularly mostly in Hispanic and Black children, but not as commonly in Caucasian and Asian children. So now toxic shock-like syndrome, and then cytokine storm, macrophage activation, hyperinflammatory features, thrombosis, poor heart function, diarrhea, GI symptoms, acute kidney injury. So all the major organs going to these are occurring clear solar decline organ inflammatory organ failure. So lag of several weeks from the peak of COVID-19 cases. So the community to Kuma COVID-19 hit low solution. Chachin MIS Kaijan ho the London Madro Gila Pika April Mapchite. MIS case ya Mila Masavizo Saturday. So labor canning abala jama MIS Saturday. So actually 3 to 4 weeks lag coincides with the timing of acquired immunity. So immunity bima can be present with the post-infectious complications or timare. The so HMA cleared or serology negative, but they may have the MIS-C. So
PCR PCR နဲ့ serology နဲ့ PCR negative ဖြစ်ပေမဲ့ serology က positive ဖြစ်တတ်တယ် and တချို့တွေက PCR ရော serology ရော positive ဖြစ်ပါတယ် percentage ကို they looked at kids about 800 kids and 60% က serology positive ဖြစ်ပြီး PCR negative ဖြစ်တယ် 30% က positive on both tests and 5% are negative on both tests. And then, so ကြည့်လိုက်တဲ့ခါကျတော့ acute findings, yeah,မရှိတော့ဘူး ဒါပေမဲ့ you find some serology in most of the children. So,အဲ့တော့ they think that it's a delayed reaction to this delayed immune dysregulation. So most likely host factors are responsible rather than the virus itself. So the host got below respond level multi-virus. So a then multi race multi-virus. And again, I apologize, my print on the net MIS complications are body lales or so shock that this is related to heart myocarditis. And this is, and then Kawasaki like disease or Kawasaki disease coronary artery inflammation. And then myocardial dysfunction, which is myocarditis. I'm 50 to 90% can have not myocarditis. This is a main thing that causes the illness in MISC. Arrhythmia shime, respiratory failure shime. Respiratory failure can be up to 50%. Kidney injury at 50%. Most cases are mild. They do get back to normal. Serositis or effusion, pleural effusion, pericardial effusion, ascites, 50% shine. Now hepatitis, hepatomegaly, about 20%. Now brain encephalopathy, seizures, coma, meningoencephalitis, about less than 10% shibari. So this is just to pediatrics practice mlotis yari samari to Kawasaki sorabalis or piavare. Very so COVID gale, they can have symptoms of Kawasaki. Kaija and tomorrow whether they're Kawasaki or COVID. Tamek lola se pini galamaro. The symptom unit line Kawasaki to COVID got people. So below quemle body, MISC Kawasaki syndrome below Kawasaki disease below quemless way. So MISC a clay GDMA popshite, teenager ma popshite, Kawasaki a clay game popshite. Nabiro MISC a Black and Hispanic children ma popshite, Asian ga ponere, Kawasaki Asian East Asian ma pomiade. Now, GI symptoms are very common in MISC. Kawasaki ma COVID, Kawasaki ma GI symptom vomiting, diarrhea, near. So, myocarditis, myocardial dysfunction is shock up more common in MISC. So, the Kawasaki my coronary artery inflammation aneurysm that means they don't present acutely like in MISC. Inflammatory markers such as CRP, ferritin, D-dimer, they're more elevated in MISC compared with classic Kawasaki. Now, the lymphocyte count, platelet count, MISC ma po never Kawasaki ma lymphocytosis and platelet count. There's a very high platelet count later on the first week of Kawasaki syndrome. So these are the distinctions between these two conditions. So MISC lab findings got lymphocytopenia shime, neutrophilia shime, myelonemia shine, thrombocytopenia shine. So I'll do a pure but the virus or more lower suppression, bone marrow suppression than she virus or diagonal pure. And then inflammatory markers got C-reactive protein are 100% like you high payment. Said ESR, and D-dimer, fibrinogen, ferritin, procalcitonin, interleukin 6, direct inflammatory markers are going very high. At least, if not all, most of it, and then cardiac markers that troponin, that clarima, no, lugina. So tomorrow clarima that not all the time. We don't check them all the time. MISC cardiac markers albumin pure
Now liver enzymes များမယ် LDH များတယ် now triglyceride တွေတက်တယ် 70% လောက်က triglyceride တွေတက်တယ် There are some predictors for severe MISC lab predictor ဘာရှိလဲဆိုရင်ဒီ inflammatory marker တွေများလေပိုပြီး severe disease ရှိတယ်ပဲ so CRP value တွေများလေ neutrophil count များလို့ရှိရင်ဖြစ်တယ် the more suppressed the lymphocyte counts serum albumin နဲ့လို့ရှိရင်ဒါတွေက these are ပိုပြီးများပါတယ် these are bad outcomes ကြတတ်ပါတယ် cardiac markers so these are the predictors for severe MIC so ကျွန်မဒါ imaging မှာဒါ 8-year-old male intubated chest x-ray and CT ပေါ့လေဒီမှာသူပြချင်တာ basically ground glass appearance and consolidations ဒါ chest x-ray ဒါ CT ဒီမှာတစ်ခုလုံးသွားပြီ right lung ကတစ်ခုလုံးသွားပါပြီ ဒါကြတော့ I think this is different ages different patients so ဒါအကုန်လုံး pediatric patient တွေပါပဲ so ဒီမှာ ground glass appearance ဒီမှာကြတော့ lobar consolidation ground glass appearance ပါ so again this is just ပြန်ပြောတာပါဒီ elevated inflammatory markers GI symptom ရှိရင်လည်း that's not a good symptom not a good sign you can have severe illness so I think we will go to next week ပြီးပါတော့မယ်ဒါဒီ testing ဟောပြောပြီးလို့ရှင်ကျွန်တော်တို့ပြီးပါပြီ so up to now any questions on the MISC and the laboratory findings ပြောပါမေးစရာရှိရင်မေးလို့ရပါတယ်အမဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်တစ်ခုလေး request လုပ်လို့ရမလားမသိဘူး ဟုတ်ကဲ့ဆရာ အမ computer မှာလေဒီဟို chat box မှာဘေးကွန်လေးတချို့ရှိရယ်ကျွန်တော်ကဒီကနေပြောလိုက်လို့ရှိရင်ဟိုမှားကုန်မှာဆိုလို့အဲ့ဒါလေးအမအဆင်ပြေလားမသိဘူး chat box ကိုကျွန်မဘယ်လိုဖွင့်ရမလဲတစ်ချက်ကြည့်လိုက်အောင်အော်ရတယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်ဒီကနေပါဇက်ကနေပဲပြောလိုက်ပါပြောပါဆရာဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ပထမဆရာတယောက်မှာဟုတ်ပြီခဏလေးကျွန်တော် comments ဟုတ်ကဲ့comments မှာမတွေ့ဘူး okay ဆရာပဲပြောလိုက်ပါဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်ပြောနေဟုတ်ကဲ့ဟို GM symptom ကားတဲ့အမှာသူ့ဟာသူဖြစ်တာလားဒါမှမဟုတ်လို့ရှင် systemic consequences မရှိဘဲရော GI symptom ဖြစ်နိုင်တာလေGI symptom တတ်ပဲ only GI symptom နဲ့လာတဲ့ကလေးရှိပါတယ် so but အနေနဲ့အများတော့ systemic ကိုရှိတယ်ဒါပေမဲ့တချို့ system ကပို့ပြီးတော့ဟို response ရှိပါတယ် so GI symptom ကြီးပဲလာတဲ့ကလေးလည်းရှိပါတယ် yes and this is from acute virus infection not just the immune response ဟုတ်ကဲ့ပါခင်ဗျာ now sorry ma now question တစ်ခုအားကြတော့ကလေးတွေမှာ flu vaccine ထိုးထားလို့ရှိရင် COVID-19 ကူးစက်ဖို့အတွက် risk ကိုလျှော့ချပေးရဆိုတာဟုတ်ပါသလားတဲ့မမ so indirectly ဖြစ်ပါလိမ့်မယ် so you know flu ရဲ့ဟို flu vaccine ထိုးထားပြီးလို့ရှိရင်တော့flu vaccine ရဲ့ major main thing flu vaccine prevents death flu ကြောင့်သေတဲ့ death rate ကို flu vaccine they reduce it and death is mainly from pneumonia encephalitis and myocarditis ပါ flu ဒါဒီကျွန်တော်တို့ US မှာတော့တနှစ်ကို mild flu season မှာ3000ကနေ6000သေပါတယ်တနှစ်မှာဒါ general population ပေါ့လေ and ဆိုတဲ့ flu season ဆိုလို့ရှိရင်150 to 300,000ထိသေပါတယ် so ကလေးတွေမှာပြန်ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင် 95% of the children that are hospitalized ဆေးရုံရောက်တယ် oxygen လိုတယ်heart function or myocarditis ဖြစ်တဲ့ကလေးအဲ့ဒါဆေးရုံတင်တဲ့ 95% က flu vaccine မထိုးထားဘူး so flu vaccine မထိုးလို့ရှိရင် you are more likely to get complications so I think indirectly protect လုပ်ပါလိမ့်မယ် COVID ကို but not directly so flu vaccine ကိုဒီမှာတော့
recommend လုပ်ပါတယ် so ဒီကမ္ဘာလုံးကလည်း recommend လုပ်ပါတယ်သူတို့ဒီမှာခေါ်တာ twindemic လို့ခေါ်တာပေါ့နော် flu epidemic လည်းလာတယ် covid လည်းလာတယ်ဆိုရင်ပြဿနာအရင်ကြီးသွားလိမ့်မယ် so at least flu vaccine ထိုးထားလို့ရှိရင် you reduce the risk of these severe complications from the flu which can be fatal so it is proven မှာဒါ14နှစ်လောက်သူတို့ study လုပ်ပြီးပြီဒီဆေးရုံတက်တဲ့ကလေးတွေကိုသူတို့အကုန်လုံး live track လုပ်တယ်လို့တော့95% of the children in the hospital did not get the vaccine so it's a big statement ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးပါအမနောက်တစ်ခုကကြတော့ COVID-19 respiratory symptom နဲ့ acute respiratory infection symptom ကိုဘယ်လိုများခွဲရပါမလဲ I think markers နဲ့ပြန်ကြည့်ရပါမယ်ဆရာဘယ်သူမေးလဲတော့ကျွန်မမမြင်ရဘူး sorry ပါဟို comment နေအောင် maybe it's up here ကျွန်မ comment ကိုမတွေ့အောင် sorry ပါ so laboratory markers နဲ့ပဲပြန်ပြီးကြည့်ရပါမယ်နောက်ပြီးတော့ of course the now course of the disease ပေါ့လေ I think ခွဲဖို့ကနည်းနည်းခက်ပါတယ် covid ကြောင့် ARDS ဖြစ်တာနဲ့ပြန်မေးတာ covid ကြောင့်ဖြစ်တာလားတခြားကြောင့်ဖြစ်တာလားကိုမေးတာလားဒါမှမဟုတ် covid ကြောင့်ပဲဖြစ်တာကိုမေးတာလားဟုတ် covid ကြောင့်ဖြစ်တဲ့ respiratory symptom နဲ့တခြား acute respiratory infection symptom ဘယ်လိုခွဲမလဲလို့မေးတာအဲ့ဒါတော့ဒီဟိုစားပါပဲဟို history ညအရေးကြီးပါတယ် whether PCR positive ဖြစ်ဖြစ် serology positive ဖြစ်ဖြစ် negative ဖြစ်ဖြစ်contact ရှိတယ် higher risk ရှိတယ်အဲ့ဒါကိုပြန်ကြည့်မယ်နောက်ပြီးတော့အဲ့လိုပြန်ခွဲလို့ရနောက်ဒီ inflammatory markers တွေပြန်ကြည့်လို့ရပါတယ်တခြား respiratory illness တွေကဒီလောက်ဆိုးကြီးမဟုတ်ဘူးဆရာကြီးဟို covid လောက်မဆိုးပါဘူးနောက်ထပ် question နှစ်ခုတော့ကျန်သေးရဲ့ပြောပါဟုတ်ကဲ့ yes please thank you ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ပါနောက်တစ်ခုကကျတော့အသက်5နှစ်အောက်ကလေးလေးတွေမှာ COVID-19 ဖြစ်လို့ရှိရင် mortality rate ကဘယ်လောက်ရှိပါသလဲ so ကျွန်မ slide တစ်ခုမှာပြထားတာ mortality rate နည်းတယ်ရှင်ဟို 0.08% ဒါပေမဲ့ဟို mortality rate နည်းပေမဲ့လည်းဒီဟိုကလေးအငယ်ပေါ့9နှစ်အောက်တစ်နှစ်အောက်ကိုသူတို့ကြည့်တော့သူတို့ပို့ပြီးတော့ severe disease ရတတ်တယ် frequency ကတော့နည်းတယ်ဟိုသူတစ်နှစ်အောက်ကလေးရတာတော့နည်းတယ်ရလို့ရှိရင်ရှိလို့ရှိရင်တော့သူတို့ပို့ပြီးနေမကောင်းဖြစ်တတ်တယ်ဒါပေမဲ့ mortality rate ကနည်းတယ် less than 1% 0.08% in pediatric population ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးပါအမနောက် question တစ်ခုကကြတော့ MISC ရဲ့ management နဲ့ prognosis လေးများသိလို့ရမလားမသိပါဘူးဟုတ်ကဲ့ကျွန်မဒီ presentation ကကျွန်မ outpatient presentation ကျွန်မဟိုလောက်တာပါ MISC ဖြစ်ပြီဆိုရင်ကျွန်မတို့ဆေးရုံတင်လိုက်ပြီဆေးရုံတင်လိုက်ပြီလို့ရှိရင်သူတို့ intensive care ရရောက်သွားပါပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်မ ICU ဟို management ကိုကျွန်မတို့အပ်လိုက်ပြီဆိုကျွန်မတို့မပါတော့ပါဘူး so ဟိုကျွန်မအနေနဲ့ကဟို directly ဟို manage မလုပ်တော့ကျွန်မလည်းဟိုမတင်ပြတော့ပါဘူး so now ဟိုကိုသူချက်တို့နောက်ဟို pediatric ICU ဆရာဝန်ရှိလို့ရှိရင်သူတို့ present လုပ်ခိုင်းဖို့ပြောပါတယ်ပြောခိုင်းလို့ရှိရင်ပို့ပြီးတော့ effective ဖြစ်ပါလိမ့်မယ်ကျွန်မကဒီ community based pediatrics ပါ so ရင်တော့ inpatient လို့ပါအခုမလုပ်တော့ကျွန်မလည်းဒီ inpatient ဟိုကျွန်မ treat မလုပ်တော့ပါဘူးဆိုတော့အခု treatment ကတော့လူကြီးလိုပါပဲရှင်းပြောရလို့ရှိရင်ဒီ management ပေါ့လေဟိုဒီ supportive care အရင်လိုတယ် steroid တင်တယ် remdesivir ပေးတယ် immune globulin ပေးတယ်of course the steroid ကတော့မပါလို့မရပါဘူး so that's the main thing ပါပဲဒါပေမဲ့ဟို cocktail ကကွာပါတယ်ဟိုနည်းနည်းပါ variation ရှိတယ်ဘယ်ချိန်မှာပေးတယ်ဘယ်လိုပေါင်းပေးတယ်ဆိုတော့ပါပါတယ် hydroxychloroquine မသုံးကလေးစီမှာ so ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးပါခင်ဗျာအခုအထိက question ကောင်းနေပါပြီ okay so ECMO ရိုက်သွားတတ်ပါတယ်ဒီကလေးတွေကဟို ECMO ရိုက်တင်ရတတ်တယ်ဟို MIC ဖြစ်တဲ့ကလေးတွေကသူတို့ကဟို multisystem ဆိုတော့ဟို kidney failure လာတယ်ဒါကနောက်ပိုင်းအခုဆင်းသွားတဲ့ကလေးတွေဘယ်မှာပြန်ပြီးဆက်ပြီး follow up လုပ်ဆို cardiology နဲ့ renal မှာပြန်ပြီး follow up လုပ်ရပါတယ်ဆိုတော့ kidney specialist နဲ့ cardio ဒါသူတို့ long term ပြန်ကောင်းပါတယ်ဒါပေမဲ့ဟို injury ကတော့ရသွားပြီပေါ့လေနော် so
Okay, the last part of the talk, this comes from American Academy of Pediatrics recommendation guidelines, so test who should and who should not be tested. So through you close contacts definition of who is termed close contacts, right? Is somebody that's closer than 6 feet for at least 15 minutes. So a patient COVID positive go 6 feet needed 15 minutes with or without mask with 15 minutes needed solution, you are at risk. So the close contact, that's called a close contact. So wearing a mask or a cloth covering is not considered sufficient to alleviate the transmission. So I had a social distancing now by number 20 or less in a crowd in the same room. So 20 or more is more risky than 20 or less. So restaurant less risky people, but you still are at risk. So so patients in close contact with confirmed infection. So testing is close contact. Testing is not necessary. So if you don't need to test if somebody else was in close contact with an infected patient. So the secondary exposure test household contact alone contact it's actually questionable. So testing household contacts of newly infected person can be considered. So positive alone test recommend it can one family patient one family a hysterectomy she lost taste so test positive so mother positive negative, sorry. Positive. Positive. So a pain negative. Through negative it's a false reassurance. Mama infected. So consider it doesn't mean that they're not infected. It's just that virus could pick up. Now, patient with symptoms, but close contact patient now if you have symptoms of COVID symptoms, fever, chills, cough, shortness of breath, nausea, vomiting, sore throat, fatigue, headache, so and then and also number 3, patient scheduled for invasive medical procedure. So the group go test close contact now symptoms medical procedure test COVID claim test so yes, there are guidelines to do that. So you can do majority of the time I'm wearing nasopharyngeal swab so approximately within the first 24 hours nasopharyngeal swab another second one is in the next 48 hours okay with so the clay so not so the clay American say nasopharyngeal swab 48 hours apart. Okay, say on clear so and now the intense the neonatal intensive care now clear 48 to 72 hours apart check if somebody is positive, if a child is positive or baby is positive in the hospital, now
ပြန်လုပ်ပါတယ်နောက်တစ်ခါပြန်လုပ်ပြီးတော့you have to have 2 negative tests solution not they're cleared for infection in the mucosal siteဘယ်အချိန်မှာ test လုပ်အောင် what is the optimal time and so immediate testing နဲ့ delay testing ရှိပါတယ် immediate testing ကတော့ symptom ရှိရင်တော့ချက်ချင်း test လုပ်ပါ so fever ရှိတယ်အဖျားရှိတယ်ချောင်းဆိုးမယ် chest tightness ရှိတယ် so အဲ့ဒါဆိုရင်ချက်ချင်း test လုပ်ပါ PCR လုပ်တာ more accurate ဖြစ်ပါတယ် antigen test လည်းလုပ်လို့ရပါတယ် so the test ကတော့ဟိုအကြောင်းမှာကလေးတယောက်ကနေမကောင်းဖြစ်တယ်ချက်ချင်း test လုပ်ရမယ် positive ဖြစ်ရင်ဟိုဒီအကြောင်းတို့ sports group တို့အလုပ်တို့အဲ့ဒီအားလုံး contact tracing လိုက်လို့ရပါတယ်နော်ပြီးတော့ဒီ positive ဖြစ်တဲ့ကလေးတွေရယ်နောက်သူတို့ family တွေကို quarantine စလုပ်လို့ရပါပြီ this is symptom ရှိရတယ်စ test လုပ်ပါတော့ delay testing ကဘယ်သူတွေ delay test လုပ်ရမလဲ asymptomatic patients with close contact so ကျွန်မမနေ့ကnurse တယောက်နဲ့အလုပ်လုပ်တယ်သူဒီနေ့ positive ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်မကတော့ဘာမှမဖြစ်သေးဘူးဆိုရင်လောလောဆယ်တော့ကျွန်မ test လုပ်ဆရာမလိုပါဘူး they recommend waiting at least 4 days after exposure so ချက်ချင်း test မလုပ်ပါနဲ့4 ရက်လောက်စောင့်ပြီးမှသွား test လုပ်ပါ so immediate testing လုပ်တာ symptomatic delay testing asymptomatic and wait for 4 days the main reason they want to make sure that there is at least some viruses in your nasopharynx before you do the testing so again contactရှိသွားတယ် but you are still asymptomatic solution even then you still need to quarantine so quarantine လုပ်ရပါလိမ့်မယ် so patients need to quarantine wait for the test result until at least 4 days in order to limit false negative so အဲ့ဒါပါပဲဟို main ဟိုtake home ကကြတော့ symptom မရှိပေမဲ့လည်း infection ကရှိပါတယ်ဆိုတော့you still have to consider that you are exposed you may be most likely be infected so our test ကို4 ရက်5ရက်ကြာမှမလုပ်သေးပေမဲ့လည်း quarantine လုပ်ပါ so optimal and then no testing so there's immediate testingရှိတယ် delayed testingရှိတယ် no testingရှိတယ် no testing is not generally recommended for indirect exposure so indirect exposureဆိုတာကြတော့you're not exposed to the close contact but you're exposed to the person that was with the close contact so you don't need to be tested testing is not recommended if you are already positive in the last 3 months and you're asymptomatic you don't need to be tested soဒါပေမဲ့you know what COVID ရှိခဲ့တယ် positive ရှိခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့ဆိုပေမဲ့လည်း you don't need a negative test to go back to school go back to work if you are asymptomatic နေကောင်းနေပြီဒါပေမဲ့ test ကိုပြန်ပြီးလုပ်ဆရာမလိုတော့ဘူး so the main reason even though you're still positive you may have virus load ကနေသွားပြီဆိုတော့ positive transmission rate ကရန်နေသွားပါပြီ so အဲ့ဒါကြောင့်မပြန် test မလုပ်တော့ပါဘူး interpretation ဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုရင် so မနေ့ကကျွန်မဟို COVID testing 15ယောက်ကျွန်မလုပ်တယ် so 24 hours ကြာမှဒီ test result ကရမယ် so သူတို့ကျွန်မပြောလိုက်တယ်ဒီ test result မရမချင်းquarantine လုပ်ရမယ် so အိမ်မှာပဲသူတို့ကလေးကိုခန်းတတ်မှာထားရမယ် don't let the ဒီနေ့ US မှာဟို Halloween မှာ so trick or treat သူတို့သွားလုပ်ချင်တယ်မလုပ်အောင်ပြောထားပါတယ် so until you get the results and even then if they're sick don't trick or treat because it could be false negative and then if they still are sick for the next 7 to 10 days so in PMB test လုပ်ခိုင်းပါတယ် soအဲ့ချိန်ကျရင်တော့ there could be a different test result probably if the child is symptomatic and test is positive and if he or she has been afebrile no fever for 24 hours and symptom ကလည်း10ရက်ရှိပြီ so အကြောင်းပြန်သွားလို့ရပါတယ် so positive ဖြစ်တဲ့ကလေးနေပြန်ကောင်းနေပြီ
အဖျားလည်း24နာရီရှိမရှိတော့ဘူးနောက်ပြီးတော့ illustration ပြန်သွားလို့ရပါပြီကျောင်းပြန်သွားလို့ရပြီ after they have been quarantined for 14 days ပေါ့လေso အဲ့ဒါရှင်းပါလားရှင်ကျွန်မပြောတာနည်းနည်းရှုပ်သွားတယ်ထင်တယ် so test လုပ်တယ် clear positive ဖြစ်တယ် they quarantine for 14 days when do they go back to school 10 days with no symptoms 1 day with no fever အဲ့ဒါဆိုရင်ပြန်သွားလို့ရပါပြီ so isolate လုပ်တာတော့14 days from contact ပေါ့လေ so isolate လုပ်ပါတယ်clear symptomatic ဖြစ်တယ်နေမကောင်းဖြစ်တယ် test result က negative they still get isolated quarantine until the symptoms resolve so 10 days symptom resolution resolve တယ် test negative ဖြစ်ပေမဲ့ isolate လုပ်တယ် symptom မရှိမှပြန်သွားမယ် မရှိဘူး test က positive so asymptomatic carrier ပေါ့အဲ့ clear လဲ10 to 14 day isolate လုပ်မယ် so ပြန်ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်the safest is 10 to 14 day isolation နေမကောင်းဖြစ်လို့ရှိရင် you have to be 10 days free of symptoms and 24 hours free of fever so it's pretty very conservative ပါပဲစိတ်ကမတန့်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်အိမ်မှာ isolate လုပ်တာအကောင်းဆုံးပါပဲ so that is pretty much itဒါကျွန်မ end of the presentation ရောက်ပါပြီ that this is more resources about on the guidelines that American Academy of Pediatrics guidelines တွေကျွန်မတင်ထားပါတယ် so ကျွန်မ Houston ကစကားပြောနေပါတယ်ကျွန်မ Houston မှာ practice လုပ်ပါတယ် Houston က NASA Space Center ဆိုတော့ကျွန်မဒါ draw ထားပါတယ် election day က US မှာ November 3rd ဗမာပြည်မှာ November 8th ကျွန်မကတော့ကြိုတင်မဲပေးပြီးသွားပါပြီပထမနေ့မှာပဲကျွန်မနည်းနည်းဒီပါတီကိုပဲကျွန်မ vote လုပ်ပါတယ် so နည်းနည်းso အားလုံးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်စိတ်ရှိရှိနဲ့နားထောင်ပြီးတော့ and this is my contact email တကယ်တခုရှင် email ပို့လိုက်ပါ and then this is from beginning of the quarantine ကလုပ်တဲ့ဒါပေမဲ့ဒီ April 30th ကI think April 30th 2021ဖြစ်သွားပါပြီအဲ့အချိန်ကျမှ vaccine တွေထွက်လာပါတော့မယ်ကျွန်တော်တို့စီမှာတော့ Moderna နဲ့ Pfizer ရှေ့ပြေးနေပါတယ် AstraZeneca နဲ့ Johnson & Johnson ကနောက်ကလိုက်ပါတယ် so vaccine ကတော့ထွက်တော့မှာပါဒါပေမဲ့ I think April 30th of 2021မှာပဲစိတ်ချရမယ်ထင်ပါတယ်နောက်ပိုင်းပါပဲ Thank you so much please question ရှိလို့ရှိရင်ပြောပါကျွန်မဖြေပေးပါမယ်ဟုတ်ကဲ့ပါခင်ဗျာကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်အမဒီအခြေအနေအများကြီးပေးပြီးရ question လေးတစ်ခုကျွန်တော်အဲ့ chat box မှာပဲတွေ့လို့ကျွန်တော်အမကိုဖတ်ပြလိုက်ပါမယ်နော်ဒီကနေဟုတ်ကဲ့ရှင်ဟုတ်အသက်9နှစ်အောက်ကလေးတွေကို mark step ဖို့အတွက် encourage လုပ်ဖို့လိုအပ်ပါသလားတဲ့အမတချို့ကမလိုဘူးလို့ပြောနေလို့ပါတယ် so အမတက်နိုင်လို့ရှိရင်တော့2နှစ်အထိ2နှစ်အထက်ကိုmask တက်ခိုင်းပါတယ်ဒါပေမဲ့ကလေးပေါ်မှာလည်းမူတည်ပါတယ် so တော်တော်များများတော့ကလေးတွေ mask တက်ပါတယ်2နှစ်အထက်ကိုတော့တက်ခိုင်းတယ်2နှစ်အောက်ကတော့ suffocation chance ရှိတော့မတက်တော့ပါဘူး2နှစ်ထက်ကတော့သူတို့အသက်ရှူလို့မရသူတို့ဖြုတ်လို့ရတယ်လေ so ဒီမှာတော့တော်တော်များများကတော့2နှစ်အထက်ကလေးတွေတက်ပါတယ်အထူးသဖြင့်မူဂျိုသွားတဲ့ကလေးတွေရဲ့KG သွားတဲ့ကလေးတွေရဲ့အဲ့ဒါကတော့ mask ကိုတက်ပါတယ် face shield လည်းတချို့ဝတ်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါခင်ဗျာကျေးဇူးပါအမနောက်ဆရာတယောက်ကကြာတော့ vaccine ကတကယ် promising ဖြစ်ပါသလားတဲ့ That's the only hope we have right now vaccine ကျမတို့ယုံပါတယ် this novel vaccine တွေပါတကယ်တခါမှဒီလို vaccine ကိုproduction မလုပ်ဘူးပါဘူး mRNA နဲ့သွားပါတယ်ဆိုတော့သူတို့vaccine ဆိုပေမဲ့ these are basically mRNA ပါခန္ဓာကိုယ်ရဲ့ရောက်လို့ရှိရင်ဒီ mRNA ကကျမတို့ရဲ့ DNA ကိုသွားပြီးတော့ဒီ immune globulin ကို produce လုပ်ဖို့ protein parts ကိုသူက stimulate လုပ်ပါတယ် so yes the answer is yes and this is the only hope that we have right now ဘယ် vaccine ကပို့ပြီးတော့ကောင်းမလဲဆို DNA vaccine တစ်ခုရှိပါတယ်ဒီသုံးခုထဲမှာmRNA vaccine DNA vaccine I think the DNA vaccine is AstraZeneca is DNA vaccine I believe yes
that's the one what the law can I neurological complications she look can settle maybe. So okay, yes, vaccine or tomorrow sound I also volunteer for the Moderna vaccine. So dose so I don't know what I got. Placebo la to get vaccine la so tomorrow Okay, ကလေးတွေနဲ့စမ်းသပ်ထားတဲ့ကလေးတွေနဲ့ trial လုပ်ထားတဲ့ vaccine ရောရှိပါသလားတဲ့ No ခုလောလောဆယ်တော့မရှိသေးပါဘူးဒါပေမဲ့သူတို့အဲ့ဒါကိုဒီလူကြီး vaccine တထုံးစံပါပဲလူကြီးဆေးမှာလူကြီးဆေးFDA approved လုပ်မှာ and then they go to the pediatric ပါ so ခုလောလောဆယ်တော့ဒီလူကြီးတွေသူတို့အရင်စမ်းမှာပြီးတော့မှ age range ကိုသူတို့ short ချလိုက်မယ် so အဲ့ဒါလမ်းမှာပါလောလောဆယ်တော့ရှိsorry Okay, sorry. Okay. 18 and up ပေါ့လေခုဒီ Moderna vaccine ကျွန်မလုပ်တဲ့ Moderna vaccine က18 to ကျွန်မတို့ site မှာလုပ်တာအကြီးဆုံးအသက်အကြီးဆုံးvaccine volunteer ဘယ်လောက်ရှိလဲ85နှစ်တယောက်ပါတယ် so 18 to as long as you fit the criteria you can there's no age limit ဒါပေမဲ့အငယ်ဆုံးကတော့ session နဲ့ပါမယ်Dr. Nui Ansra, I'm a friend. Thank you very much, my friend. So nice to see you and listen to your talk. Okay. Thank you, Nui. ပြောပါဒီဘက်မှာကျမဘက်ကပြောတာတွေဝေဖန်မှာcorrect လုပ်တာရှိရင်ပြောပါနောက်ဗမာပြည်မှာဖြစ်တာလည်းကျမသိချင်ပါတယ်ကျမကိုလည်းeducate လုပ်ပေးပါSo I would be very happy to be educated by Bamabia Sari Samari. Okay. Matili, neutropenia တော့ဘာလို့စဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်အချိန်နောက်မှာစပြီးတော့ကလေးတွေမှာ antibiotic secondary prevention bacteria secondary prevention တွေနဲ့စပေးတင်တယ်မသိဘူးအဲ့ဒါလေးlab နဲ့မသွားပါဘူးကျမတို့ဒီမှာ right antibiotic ပေးတာတော့ဒီ clinical finding ပေါ့လေတနေ့ဆိုရင်ကလေးတယောက်က covid symptom ပါပဲဒါပေမဲ့ I don't know the result yet ဒါပေမဲ့သူကြည့်လိုက်တော့ညာဘက် tympanic membrane ကတော်တော်လေးနေပါဆို right otitis media ရှိတယ် so သူ့တော့ဒီ antibiotic တင်လိုက်တယ် and so you know အဲ့ဒါနဲ့ clinical symptom နဲ့သွားပါတယ် so COVID plus if you have an indication for antibiotics so not and then chest x-ray ပေါ်မှာလည်းမူတည်ပါတယ် okay သူတို့ pneumonia symptom ရှိရင်တော့ကျမတို့azithromycin ကျမတင်တယ် and also pneumonia treat community acquired pneumonia treat လို့ပဲ treat လုပ်ပါတယ် so that ဒီမှာတော့ two antibiotics so azithromycin နဲ့ either amoxicillin or augmentin နှစ်ခုတင်ပါတယ် Okay thank you ပါခင်ဗျာနောက်ဆရာတယောက်ကမေးတာကြတော့မှ COVID virus က HIV genome နဲ့အရန်တူပါတယ်တဲ့အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင် vaccine ရဖို့အတွက်ယုံကြည်ရပါမလားဆရာကျမတို့ vaccine specialist မဟုတ်ပါဘူးဆရာကြီးဆရာလားဆရာမလားမသိမေးတဲ့လူကကျမတို့ vaccine expert မဟုတ်ပါဘူး this is not my field so ကျမ I so ဒါပေမဲ့အခုလောလောဆယ်ဒီ mRNA vaccine တွေကတော့appears to be yes you're right the mRNA vaccine study လုပ်တော့သူက cancer treatment နဲ့ I think they were looking into HIV vaccine. They were looking into that with mRNA vaccine. So now the pandemic they switched gears and went into COVID vaccine. So I'm hoping it is effective. And so far, you know, main thing is safety. Safe safe so much. Philippines measles vaccine the cool lockdown. Measles vaccine so they now clear the child vaccine rate the vaccine so hopefully these vaccines are safe so number
accelerated approval လုပ်တော့လဲနည်းနည်းတော့စိုးရတာပေါ့လေ so ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျာ thank you ပါခင်ဗျာတခြား participant ဆရာမေးမဲ့သူကြံသေးလားမသိဘူးကျွန်တော်တခုလေးရပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ဆရာဟိုကလေးတွေကဟိုအများဆုံးတည်တာဘာကြောင့်နံပါတ်1နံပါတ်2ဟိုလူကြီးတွေမှာဆို CPS sign နဲ့ sign စင်တယ်တည်ကြတာကလေးတွေရောအဲ့လိုမျိုးရှိတာမသိရှိတယ်ဆရာ main thing ကကလေးတွေမှာဟိုကလေးနဲ့လူကြီးတွေမှာ heart ကပိုဖြစ်တယ် cardiac ကပိုဖြစ်တယ်ကလေးတွေမှာ respiratory ပိုဖြစ်ပါတယ် so အဲ့တော့သူတို့မှာနည်းနည်း respiratory problem နဲ့ lung pulmonary complication ကပိုများတယ်နောက်ပြီးတော့ဟိုအဲ့ဒီဟာပြီးလို့ရှင်အကုန်လုံးပါပဲအားလုံး all the symptoms get hit so lung failure ဖြစ်တော့ heart failure like kidney failure လိုက်ပါတယ် so လူကြီးမှာတော့ heart ကပိုပြီးတော့ now DIC လိုဟာမျိုးဖြစ်တယ်ဒီ coagulation problems ဖြစ်လာတယ် so in the end it's very similar ဟိုဖြစ်တဲ့ frequency ပဲကွာပါတယ်လူကြီးရပိုပြီး frequently more severe illness ဖြစ်ပါတယ် so ဖြစ်ရင်လည်းမြန်တယ်ဒီကလေးတွေမှာဖြစ်တဲ့ MIS ကကြတော့ it's a နှစ်မျိုးပေါ့လေ acutely acute illness နဲ့မြန် accelerated illness ဖြစ်သွားတာ within 7 to 10 days ပေါ့လေအဲ့ဒါ virus ကြောင့်ဖြစ်တာ the second part ဆိုတော့ MIS part ကကြတော့3ပတ်4ပတ်5ပတ်ကြာမှဖြစ်တာကြောင့် immune response ကြောင့် so နှစ်မျိုးထိရဆရာကလေးရလူကြီးတွေမှာ immune response ကတိတ်မတွေ့ဘူးကလေးတွေမှာပုံများပါတယ် like that လူကြီးတွေဖြစ်ပြီးတာနဲ့ within 2-3 weeks မှာပဲဟိုတော်လေးအချိန်လေးစိုးကုန်ကြပါတယ် so ကလေးတွေကအဲ့လိုမများဘူးဟိုဘက်မှာပုံများတယ် MIS ကပုံများပါတယ်နောက်ပြီးတော့လေဟိုကျွန်တော်တို့ကိုဗစ်ဖြစ်တာကကလေးတွေကဖြစ်တာနည်းတယ်ပေါ့နော်ဟိုသူတို့မှာ ACE2 နည်းလို့ဘာညာနဲ့ပြောကြတာအခုနောက်ပိုင်းကျတော့ဒါလေးခုနမိုးဝင်းလို့ပြောတယ်ဒီမှာမပါတော့နောက်ပိုင်းလေးကျွန်တော်ကဒါလိုမျိုးတွေတော့တိတ်မတွေ့တော့အဲ့ဒါရောဘယ်လိုလဲမသိအဲ့ဆရာပြောတာမှန်ပါတယ်သူတို့အခု ACE2 ကိုသူတို့ပြောပါတယ်ဒီ ACE2 receptor နဲ့ kinase receptor တခုရဲ့အဲ့နှစ်ခုကနည်းနေတော့ဒီကလေးတွေရဲ့ respiratory tract မှာလည်းနည်းတယ်နောက် placenta မှာလည်းနည်းတယ်ဆိုတော့COVID ဝင်ဖို့ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့ဝင်ဖို့ receptor နည်းနေတာ that's number 1 number 2ကကလေးတွေမှာ other viruses and other coronaviruses ကပိုပြီးများတယ်လူကြီးတွေထက်နာစီချောင်းဆိုတာကလေးတွေပိုများတယ်ဆိုတော့ they think there's interference from other viruses for COVID so COVID နဲ့ပြန်ရတဲ့ဟို virus တွေများတော့ COVID ကနည်းသွားတယ်သူတို့ထင်တယ် and now immune now ကလေးတွေဟိုဒီ general ဟိုဘယ်လိုပြောမလဲဟို artery system တွေဘာညာအကုန်ပိုပြီး healthy ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ inflammation ကဟိုမလာ they don't get respond inflammation to the just like as adult တွေမှာကြတော့ဟိုငကိုတွေကဟို heart disease diabetes the underlying inflammation တွေရှိနေတော့ COVID hit လို့ရှင်ပိုပြီးတော့မှ response က inflammation ပိုများတယ်လို့သူအဲ့ဒါထင်ပါတယ် Thank you ဟုတ်ကဲ့ဒေါက်တာလဲဝင်းနဲ့ thanks a lot so pretty as in you and one days thank you okay so I think this is it right okay now that question တော့မတွေ့တော့ပါဘူးခင်ဗျ okay ရှင်အားလုံးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ happy သတင်းကြိုကိုဆရာအားလုံးကြောလိုက်ပါတယ်နောက်ဒီမှာလည်း happy Halloween ပေါ့ so okay bye bye thank you bye thank you good night ကျွန်တော် good night ဝန်တာရေမို့နော် okay thank you တကယ်ချင်း thank you bye byeဆရာသူထက်အောင်ရှိသေးလားဆရာရှိပါသေးတယ်ဟုတ်ဟိုဆရာဟိုလေးဟို slide လေးတွေဝါနေလို့powerpoint လေးတွေထပ်ပြီး
တင်ပေးလို့များရမလားလို့ဖတ်တော့လိုက်ဖတ်တယ် ကျွန်တော်ဒီ MLPP ရဆရာ AG ကနေပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ဒီဗီဒီယိုကိုပြန်ပြီးတော့ MLPP တို့ YouTube တို့မှာပြန်တင်ပေးပါတယ်ဆရာတို့အဲ့မှာလေနည်းနည်းလေးကြာရင်ပြန် check ကြည့်ပါဟောမှာလေဟုတ်ကဲ့ဟိုဝအဲ့မှာများဝါနေဦးမလားလို့ပါစာတွေကလေPowerPoint တက်တင်လိုက်ရင်ပို့ပါပြန်မလားလို့ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်တက်လိုက်စမ်းဟုတ်တို့ခွင့်ပြုချက်ကိုဆက်ကြည့်လိုက်ပါနော်ဟုတ်ကဲ့ဟိုဗီဒီယိုလဲဆိုရင်ဗီဒီယိုထဲမှာလည်းဝါနေမှာလဲဆိုလို့ပြန်တော့ကြည့်ချင်ပါလေဟုတ်ကဲ့ Okay thank you ကျေးဇူးပါဟုတ်ကဲ့အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဗျာနော်ညလည်းညနေပြီ7 နာရီတောင်ထိုးတော့မယ်ကျွန်တော်လည်း session သိမ်းလိုက်တော့မယ်နော် thank you ပါအားလုံး good night